Dơ̆ng tơ ƀăng čŭk. Măk tơ ƀăng gơ̆ măk. Brĭ pă čŭk lĕ gơ̆. Brĭ čŭk. Tơ guñ anăn. Khŏng lĕ lĕ. Anei, tih mơh pơnơ̆ng gơ̆ tih hiêng hiêng či gai. Pơdăp đơ hŏng. Či dơ̆ng gai. Pơdăp đơ. Tah đơ hŏng anăn. Tơ gah tơngkil mĕč. Ôn tơngkil mĕč. Khơng anăn. Ôi, sơmpŏk. Kua măk sơmpŏk đơ brĭ. Ôi, djơ̆ đeh. Tih mơh gơ̆. Mer khân war hĕ. Khân. Ô, tơ ƀăng čŭk. Ăn khơng mơ̆n hŏng yơh tơ pơtê anăn či lăm ôh tơ ƀăng. Či kơ lăm. Anei mơ̆ tih gơ̆ anăn. Sung glia tê gơ̆. Hrĕ ơ. Hrĕ mah tơ ƀăng. Păk ơ mah mơ̆n thi lơ kơ̆n. Dơ̆ng tih gơ̆ kah. Mah tơ ƀăng anei, mah tơ ƀăng anei hrĕ anei. Ơ, čriăng, ô, hrĕ anei. Rơñôn, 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 hrĕ hlak. Pô. Tơkŭl khŏm hnăm. Ô. ສຸດຍອດຄວາມເບຍ. ເບຍແລ້ວ ຄວາມເບຍສຸດຍອດເລີຍ. ໂອ້ ຕະບັງ ຕະບັງຊົກ ບຣິເລີຍກິນນະ ນີ້. ຢາແຮວ ຢາແພຣວ ສວນກະເມະ ສະລັດ ລູກກະນາລ ເລື່ອເດືອງຕະບັງ ກະເມະກຳລັງເບຍ ມາໂລດ. ຫຼັງໂຫນ້ອງວ່າ ເບືອນຕິລະ ເບືອນຕິຈິກາຍ ປລາດະຫ້ອງ ປລາແຍງ ຍຳເດສະເອງທຳມະຊາດ ນ້ອງຈະເດືອງມາກ ນ້ອງ ເວລາຈະຢາລະດະບຣິ ຈະເດືອງ ຕຸສະອອງແນວກິນອັນໃນ ນະລອກ ດອກໄມ້ປະດັບນີ້ ຕົ້ນໄມ້ປະດັບ. ໂອ້ ສຸດຍອດຄວາມເບຍ ສຳລັບກໍ ວິດີໂອເກ ສະບາຍລະ.